Tuhan. Dalam nama Yesus Tuhan. Bapak, bukan aku yang bekerja di sini. Ya Tuhan. Ada Roh Kudus yang luar biasa yang memimpin kami Tuhan. Dagingku menyentuh daging Ibu Dewi, tapi kuasa-Mu Tuhan yang kau transformasi yang supernatural buat ini semua boleh terjadi kesembuhan. Tuhan, kuasa-Mu luar biasa memberikan buat kami. Otoritas-Mu ada pada kami Yesus. Kau sudah berikan kepada kami, barang siapa percaya dan taat kepada Yesus, maka Dia bisa melakukan apa saja yang pernah dilakukan Yesus. Kami percaya Tuhan, kami bisa mengusir penyakit ini. Kami mengusir juga segala kuasa kegelapan yang ada dalam tubuh Ibu Dewi. Oh, haleluya. Apabila masih ada letakkan dalam kuasa kegelapan dalam tubuh Ibu Dewi, Iblis kau punya telinga, dan segala penyakit yang punya nama sudah dijatuhkan di kaki Kristus Yesus. Dengar Iblis, Ibu ini sudah ditebus oleh Kristus, sudah ditebus dalam perjamuan barusan. Iblis dengar, engkau keluar dan keluar. Ibu Dewi, keluar, kau tidak layak ada di sini. Karena ini bait Allah, karena ini Allah. Tinggalkan pemulihan ini sedang dilakukan oleh Allah Bapa kami. Terima kasih Bapak, terima kasih Yesus. Engkau penyakit, jangan ada di tubuh Ibu Dewi. Dengar, penyakit kau punya telinga, kau sudah jatuh di kaki Kristus. Semua penyakit yang punya nama dari bawah kaki Kristus diletakkan. Pada kami berkuasa memerintahkan keluar dari tubuh ini. Penyakit apapun di dalam tubuh Ibu Dewi kami nyatakan kau keluar dalam tubuh ini. Pada sore hari ini, amin. Amin. Luar biasa. Oh, terima berkat ini, terima. Ibu Dewi, hatimu, jiwamu, tubuhmu, kehidupanmu, engkau diberkati oleh Tuhan. Engkau diberkati oleh Allah kita di dalam nama Yesus Kristus Tuhan. Terima berkat ini, terima berkat ini. Terima kasih. Dari awal pertemuan kita dengan Engkau, para malaikat ada di sekitar kami semua Tuhan, dan Roh Kudus yang memimpin luar biasa acara ini. Bapa, Kau sudah memberikan Ibu Dewi, berikan dengan sukacita. Dan kami mau Tuhan Kau memberkati kami semuanya. Di sini ada anaknya Bapak Budi bersama istri. Ibu Dewi juga ada di sini Bapak. Berkati. Kehidupan mereka, pekerjaan mereka, semuanya. Apalagi yang disaksikan oleh Ibu Dewi, Tuhan kami mendengar, Kau mendengar, dan Kau pulihkan. Mereka membangun mesbah keluarga di dalam ini luar biasa kemenangan sana. Dipulihkan di dalam nama Yesus keluarganya Ibu Dewi. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapak. Terlalu baik. Terima kasih. Demikian juga
Tuhan. Oh, pekerjaan-pekerjaan daripada Ibu Erni bersama dengan keluarganya diberkati dan dipulihkan oleh Tuhan. Amin. Percayalah ketika kau datang setiap saat kepada Bapa di surga di dalam Yesus, berkat itu diperintahkan datang atas usahamu. Amin. Berkat itu datang atas usahamu dan atas dirimu, atas keluargamu. Amin. Percaya Ibu Erni. Tinggal di rumah Bapak Ruby bersama istri dan anak-anakmu. Buka hatimu, biarkan Tuhan itu bertahta di dalam hatimu. Jangan pakai pengertianmu, Barubi, jangan pakai pengertian dari Allah hikmat beriman. Tetaplah bersekutu setiap saat dengan Tuhan. Berkatalah kepadanya, Tuhan, aku tidak bisa berbuat sendiri tanpa Engkau. Aku tidak akan berhasil tanpa rencana Tuhan. Serahkan segala rencanamu baginya aku. Percayalah Tuhan memberkatimu sejak sore hari ini sampai sepanjang masa terdepan. Amin. Berkat Engkau. Ibu Dewi, kau sudah diterima Tuhan. Ada pertanda yang membuat kita sukacita. Ada perjamuan kudus yang kau masuki pada sore hari ini. Ada perjamuan kudus yang didorong oleh Kudus untuk diselenggarakan di rumah ini bagimu. Engkau pulih sepulang dari rumah Tuhan ini. Engkau menjadi pulih luar biasa. Engkau diberkati hatimu, pikiranmu, jiwamu. Engkau pulih luar biasa, lebih dari sedia kala. Engkau dipakai Tuhan menjadi saksian. Dipakai Tuhan menjadi saksian. Katakan kepada dunia, aku dipulihkan oleh Allah. Aku dipulihkan oleh Kristus Yesus. Oh, jadilah saksi Yesus yang luar biasa. Kita bersekutu dalam doa. Bapak saya sudah semuanya kemudian bersyukur kepada kami semua. Kami akan akhiri, Bapak, kami akan terima berkat daripada Anda. Saudara, Tuhan akan memberkati kita semuanya.